Cwl Cymru. Cwl Cymru. Cwl Cymru. Cwl Cymru. Calon cerddoriaeth Cymraeg. Croeso i Cwl Cymru heno yma. Da ni wedi recordio'r sesiwn yma o flaen llaw. Oedden ni fod i ddefnyddio'r stiwdio, ond fethon ni ddefnyddio'r stiwdio, felly da ni wedi dod allan i'r haul i recordio. Ac mae Cartilag yn ymuno efo fi heddiw. Dych chi'n iawn, oce? Ideal. So chi jyst yn cyflwyno chi na'n i ddechrau felly ta? Steffan Roberts. O llew ti, Steffan? Llansym dwi. A chdi ta? Ifan. Ifan. Llew ti, Ifan? O Rhoslan. Ag Dewi, dwi dod o Golan. wrth fel Garndol Ben ma'n ia? Ie. O, da chi'n mynd i dod yn rhy bell heddiw yma felly. Faint o hir da chi wedi bod wrthi felly efo'r band ta? 2 flynedd. A wedyn, da chi wedi bod yn gwneud dipyn o gigs, neu da chi jyst wedi bod yn jamio felly? Dwi'n ni wedi bod yn gweddo lot o gigs, de. Old-ish. Gymaint o gigs a da ni'n cael cyfle i wneud. Fatha, pan da ni'n cael chance i wneud gig na ni'n wneud o. So, os ydych chi'n cael mwy o gynigion felly, ydych chi'n hogio hapus? Oh, definitely. Son. Dwi eisiau cael mwy o phobl ddod i nabod ni rili. Yeah. Fatha wedyn, i licio music ni. Mae'n dal yn ddyddiau cynnar, really, dweud y gwir, dydi? Yndi, mae, da ni wedi gwneud ipyn o gigs, ond da ni wedi gwneud llawer rei mawr iawn, os ni licio hynna. Wan, oeddech chi'n sôn yn gynharach bod chi wedi bod yn steddfod os ystwytha. Mwynhau oedd o mwyn a perfformio felly? Ie, nethon ni'n performio, nethon ni just the nuts. Dyn nhw beth i anelu am ta, sgennach chi wbeth i gynnig flwyddyn nesaf o bosib i'r steddfod? Oes, dwi'n meddwl ni bach yn ddiog fwn yma, nethon ni'n neud lot. Nethon ni chwarae fwn dwytha, just y brwydyr y bandio. Wan, pa fath o fandio Cymraeg sy'ch chi'n dweud bod chi'n mwynhau i wrando ar y funud, a falla sy'n dylanwadu yna chi? Yr anioddefol. O blaenau, ie? Ia. Mae yna band sy'n nhw Heretica. Dwi'n dwi'n licio nhw, de. Dwi'n yn gwybod am band eraill sy'n dal yn wadur, sy'n dal yn mynd ar y funud, de. Be am chi, oge? Wel, dwi'n joio gwrando ar y rei, de. Eisiau cael EP nhw blwyddyn dwytha, so dwi'n enjoyo gwrando ar hwnna, de. Dwi'n licio gwrando ar gero drwg y live efallai. Ac, cyta KFC, os dwi'n dal a fynd, de. Fy na dipyn o Cowboy Transportonog hefyd, ie? Dwi'n licio nhw. Da chi'n meddwl, fy na chydig o rapio bosib, bych chi'n dweud bod chi'n licio y rei a gen y drog, fy na chydig o rapio'n dod mewn i'ch gwaith chi yn fuan, ti'n meddwl? Dim rili, de. Dyn ni'n rili chwarae caneo fel yna, de. Pa fath o fiwsig eraill sy'ch chi'n dweud sy'n dal o'n adeg chi, pa fath o fiwsig eraill da chi'n gwrando ar, boed o'n Saesneg neu yn Gymraeg, lle? Dwi'n meddwl, mae lot o gerddoriaeth gwahanol dal yn wadu ni, ond da ni'n fel band gwrando fel music fel hardcore punk, really. Dwi'n meddwl. Bandio fatha Bad Religion, fatha NoFX, Gallows, Cymba Kid, Belvedere, dwi'n gwybod, lot o fandio. Mwy o fandio Saesneg, felly? Ia. Dyn ni definite cael, mae'n influence band ni gyd i cael gen bandio Saesneg definite, de. Just bod ni'n trio neud wbeth newydd i Gymraeg. Ydy canu'n Saesneg yn rhywbeth sy'ch chi'n cysidro i wneud, ta? Dwi'n meddwl da ni jyst yn sgwennu geiriau Cymraeg naturiol. So, dwi'n meddwl bod yna lot o bandio sy'n canu Gymraeg, mor debyg yna ni, de. Wan, lot o fandia ar y funud yn defnyddio MySpace a'r social networking sites ma. Da chi efo safle ar y we o gwbl? Ar MySpace. So. Pa fath o matab da chi'n gael ar y safle yna? Di'n ffafriol? Yndi, ffafriol, da ni'n mynd i cael yn byd horrible, de. So, na, so neb wedi bod yn deud bod ni'n crap, so mynd nhw. Os a unrhyw rock and roll yn digwydd rhwngtha chi a bandia eraill, da chi'n mynd bad fawddio'ch gilydd off neu beth felly? Dyn ni'n band fel o, rili. Sut fath o band ydych chi ta? Sut ydych chi'n disgrifio y band mewn chydig o heiriau? Wel... Di wel yn un gair lle? Dwi'n bod, dyn ni chwarae music fast a pwerus, eitha melodic, eitha heavy, ag... Dwi'n bod... Am the nuts. Wan, sesiwn acoustic da chi di wneud i ni heddiw, de? Ydy sesiwn acoustic yn rhywbeth da chi'n wneud fel arfer, neu da chi... Da ni roed yn neud o blaen, oedd ddim yn gwybod am ddoe. So, be sa chi'n iwsio fel arfer? Gitar, strydan a bass? Gitar, strydan, bass, strydan a drums a canu.
Just yna, mae'n gweithio canu, ydy'r un peth. Wan, pa fath o bethau ydych chi'n sgwennu am? Sa chi'n dweud, be di'r sail tu ôl i lot o'ch caneuon chi? Lot o beth gwahanol. Bethau bob dydd, falle? Weithiau, Be am, os a sgwennu am gariadon a bethau mynd ymlaen? So, yn rili dde, dyn ni'n fatha... Dwi'n bod fatha... Dyn ni'n sgwennu am... Just... Bob dim, fatha wbath sy'n meddwl chdi ar y pryd, basically, fatha... Fatha... That's it. Sori? Beth bynnag, ti eisiau sgwennu am? Pwy sy'n neud y sgwennu i'r band? Di o'n rhywbeth ydych chi'n neud o'ch gilydd, neu? Wel, da ni... Fatha, dei, sa fi'n sgwennu can, fasa fi'n neud geiriau'r can yna wedyn, so staff neu Ifan yn sgwennu can, so nhw'n neud geiriau'r can yn fod nhw wedyn. Da ni'n sgwennu cynion efo'n gilydd, lle. Da ni... Ond mae pawb yn ei wneud, ond da ni'n neud yn... Ben yn hynna'n. Wan, da chi di reid CD demo i ni heddiw, da chi hefyd wedi recordio chydig o ganeuon i ni. Fydd heina ar gael gyda'r llaw ar y we, felly os da chi isio mynd i'r we yn y diwrnodau nesaf i safle YouTube, ac os nwch chi dipio mewn Cwl Cymru neu Cartilag, mi ddaw y fideo i fyny. Wan, mynd yn ôl at y CD yma, fel am dweud, da chi di dod o demo i fi. Os y gynlluniau yn y dyfodol buan i fynd i studio i recordio? Da ni'n gobeithio recordio wbath, dyn ni'n siŵr iawn eto, fian iawn, ond da ni wedi cynlluniau eto. Mae gen staff bethau recordio yn ei garage o, so da ni jyst am dio recordio gymaint o bethau da ni'n gallu. Lle ni'n ei bootleg yn ymwneud. Ie. Ie, dwi'n meddwl. Na ni, ag cwestiwn fyddai'n gofyn yn aml i fandio pan maen nhw'n dod i mewn, a ddech chi'n dweud bod sgwennu'n broses sy'n, ydych chi gyd yn ein lle. Beth sy'n dod gyntaf, geiriau ta'r music? Music, definitely, yeah. I fi, dde, definitely, Be am chdi? Music. Ie? Ie. Wel, dwi'n music fel arfer, ond dwi'n newid dechrau sgwennu geiriau gynta, ddiweddar. Mae'n siŵr bod o'n dibynnu ar y caneuon a felly fel mae'n mynd, yndi? Na ni, ta, wel, diolch yn fawr iawn i chi am ddod mewn i sgwrsio fy ni. Iawn. Bob lwc efo'r band. Thanks, diolch. Ag gobeithio ddech chi mewn yn fuan eto pan fe gennych chi stwff newydd a felly. Diolch ar iawn. Na i, diolch. Na ni, felly, Cartilag di bod i mewn yn sgwrsio efo ni ar Cwl Cymru.